Herdis, olen Aasia uuringute koda Eestis arendusjuht. Tere, mina olen Mart Reiman, Tallinna Ülikooli rekreatsioonikorralduse dotsent ja seiklusturismi arendaja. Et kui siin ennem räägiti ühise keele leidmisest ettevõtluse ja teadusmaailma vahel, siis mina olen enda kahe mina vahel selle ühise keele leidnud ja aitan seda teha teistelgi. Ja me oleme siin hetkel selleks, et tutvustada teile, kuidas siis Aasia uuringute koda Eestis ja Tallinna Ülikooli Aasia uuringud võivad teile olla abiks Aasia turule sisenemisel, kuna järjest enam Eesti võtteid ettevõtteid täiesti põhjendatult võtavad suuni Aasia turule, kuid sageli ei saada neid edu. Ja nõnda oli ka Eesti ettevõtjaga, kes sisenes Hiina turule, kuid juba aasta pärast tulid nad tagasi edutult. Hiina partner oli küsinud neilt toote näidiseid, mille põhjal nad tegid endale koopia, registreerisid firma ja kaubamärgi sama nimeliselt ja kuna nemad olid firma registreerinud, siis Eesti ettevõttele ei olnud seaduslikult midagi teha. Kuid mitte kõik näited ei ole negatiivsed. Hea näite võib tuua Kõrgõstanist, kus üks seiklusturismi ettevõtja läks Kõrgõstani, leidis sealt eest väga hea kvalifikatsiooniga tööjõu, odava hinna, hea keskkonna ja ka väga kõrge potentsiaaliga turu siis naaberriigi Kasahstani näol. Nagu näha, on edu põhjusteks peamiselt just ettevalmistus ja teiselt poolt kohaliku kultuuriroomi tundmine. Seda kinnitavad ka meie intervjuud, auke läbivitud intervjuud Eesti ettevõtjatega, kes on Aasia turul edu saavutanud. Näiteks Albaaka ekspordi müügi spetsialist Maarja Suiste, kellel on magistrikraad Jaapani keele ja kultuurivaldkonnast, on öelnud, et Albaaka edu võtmeks Jaapanis on just see, et nad tunnevad Jaapani keelt. Nende kliendibaas on kasvanud ning äri on edenenud. Sarnaselt mõtleb ka Jens Põld, kes on Work Venture'i asutaja tegevjuht. Work Venture on värbamisettevõtte Bangkokis ja Jens ütleb, et Tai ja laiemalt Kagu-Aasia ettevõtlusmaastik on teistsugune kui Eesti oma ning seal edu saavutamine on ilma ekspertide kogemuseta praktiliselt võimatu. Ja Tallinna Ülikool pakub teile igasugust konsultatsiooni, mis on seotud Aasiaga, Aasia kultuuriruumiga, Aasia ärikultuuriga ja peale selle on meil palju kontakte ekspertide, Aasia ekspertide kontakte ja ka tudengeid tööle teile anda. Nii et lähme koos Aasiasse! Lähme koos Aasiasse!